Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaweps dies di juli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos lo bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps dies di juli. E título ta E Sirkunsishon. Nos tin ku bai lesa Éksodo kuater, diesocho te ku 31 Kon nos ta komprondé e storia straño aki i ki lès nos por saka for di dje? E ta bisa, E ora ei Moises a bolbe bai serka su suegro Yetro i a bisa, Por fabor, laga mi bai pa mi bolbe serka mi rumannan ku ta na Egipto i mira si nan ta na bida ainda. I Yetro a bisa Moises, Bai na pas. Awor na media Señor a bisa Moises, Bai Egipto bèk, pasobra tur e hòmbernan ku tabata buska bo pa mata a muri. E ora ei Moises a tuma su esposa i su yu hòmbernan i a pone nan riba buriku i a bolbe pa e tera di Egipto. Tambe Moises a kohe e bara di Dios den su man. I Señor a bisa Moises, Ora bo bai Egipto, mira pa bo hasi dilanti di Fárao tur e maravianan ku mi a pone den bo man. Ma ami lo hasi su kurason duru, asina ku e lo no laga e pueblo bai. E ora ei lo bo bisa Fárao, Asina señor ta bisa, Israel ta mi yu hòmber, mi primogénito. P'esei mi ta bisa bo, laga mi yu hòmber bai, Pa e sirbi mi. Ma bo a nenga di lag'é bai. Mira, lo mi mata bo yu hòmber, bo primogénito. Awor a sosodé ku na kaminda na e posada Señor a kontra kuné i a busk'é pa mata. E ora ei Séfora a kohe un kuchú di piedra i a kòrta prepusio di su yu hòmber kita afó, i a tir'é na pia di Moisés i a bisa, Di bèrdat bo ta un bruidegom di sanger pa mi. I el a lag'é bai. E ora ei Séfora a bisa, Bo ta un bruidegom di sanger. Pa motibu di e sirkumsidashon. Awor señor a bisa Aaron, Bai kontra ku Moisés den desierto. Asina el a bai i a konta kuné na e seru di Dios i el a sunch'é. I Moisés a konta Aaron tur e palabranan di señor ku kualnan el a mand'é i tur e señalnan ku el a ordená pa hasi. E ora ei Moises i Aaron a bai i a reuní tur e ansianonan i e yunan di Israel, i Aaron a papia tur e palabranan ku señor a papia ku Moises. Despues el a hasi e señalnan den bista di e pueblo, i e pueblo a kere. I ora nan a tende ku señor a bishitá e yunan di Israel i ku el a mira nan aflikshon, nan a buig te na suela i a adorá. Studiantenan di Beibel a shòk ora nan a lesa ku despues ku Moises a obedesé Señor i a kuminsá su biahe bèk pa Egipto, Señor tabata kier a mat'é. Éksodo kuater bintikuater, For di e konteksto di e storia ta bisto ku e asuntu tabata trata di sirkunsishon. Su yu di mas chikitu no tabata sirkunsidá manera e pakto abrámiko tabata eksigí. Génesis Unu dies i diesun. Moises komo lider di e pueblo di Dios mester a demostrá sumishon i obedensia perfekto na Dios pa e por tabata kualifiká pa guia otro hende pa ta obediente. E mester tabata un modelo di e entrega total ei na Dios. Su kasá Séfora tabata un muhé di akshon i a sirkunsidá su yu hòmber pa salba bida di su kasá. El a mishi ku Moisés ku e propusio sangriento, i e sanger aki a representá rekonsiliashon, bida i seyamentu di e pakto. E echo ku a hasi asina lihé a agradá na drama e situashon. Por siña un lès importante for di e episodio aki, Nunka faya di hasi loke nos sa ku ta korekto. Riba kaminda for di Media, Moises a risibí un spièrtamentu sorprendiente i teribel di e disgusto di Señor. Un angel a aparesé na dje. Di un manera menasante, komo si fuera e lo a destruyé mes ora. No ta duna splikashon, pero Moises a kòrda ku el a ignorá un di e rekisitonan di Dios, puntje, puntje. El a neglishá di hasi e rito di sirkunsisashon riba nan yu hòmber mas yòn. E no a kumpli ku e kondishon pa asina su yu por tabata tin derecho riba e bendishonnan di e pakto di Dios ku Israel. I un negligensia asina di e pakto di nan lider skohí no por keda sin mengua e forsa di e preseptonan divino riba e pueblo. Séfora, temiendo ku lo a mata su kasá, a hasi e rito su mes, i despues e angel a permití Moisés sigui su biahe. Den su mishon na Fárao, mester a pone Moisés den posishon di gran peliger, pero a konservá su bida solamente pa medio di protekshon di angelnan santu. Pero, miéntras e ta biba den negligensia di un deber konosí, e lo no ta sigur, pasobra e angelnan di Dios no por proteg'é. Si ta palabra di Ellen G. White, The Patriarchs and the Prophet, página 255, 256. Kiko e storia aki mester bisa bo? Si bèrdat bo ta kulpabel di negligensia, loke bo sa ku bo mester ta hasiendo, ki kambio bo mester hasi, inkluso aworakí? Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e lès di djaweps dies di yüli. Danki ku bo tune ku nos ta studia esaki tambe huntu, e sirkumsisashon. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi. Awor mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi e parti di bo ho, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta troba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui e mesun jeito di tur dia. I keda di chun, keda di chun, so kada un ta un. Mañana ta kandela. I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.